ʻOia, e te mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei te rātio Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto iho ā i teie nei faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou e fārerei faʻahou nei, ʻoutou i Raro Mataʻi mā, mai tae noa atu i te mau motu Tuamotu, e tae noa atu i motu Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i tō te Tuhaʻa Pae, ʻia haʻamaitaʻi mai, tauturu mai te Atua ia tātou. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, e tō te mau ʻutuāfare atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻoutou tō te tahi pae i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu mai, ʻia tāmahanahana mai te Atua ia tātou i tāna ra parau mau, i roto i tō tātou tere i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, tē fārerei faʻahou nei ā tātou, nō niʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, i te poʻipoʻi ʻāpī ā, i rotopū ia tātou nei, ʻoia ïa te ʻorometua Manate, tāʻu e fāriʻi poupou nei i tōna ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na e te ʻorometua Manate. ʻIa ora na e taeaʻe Anselme, tae noa atu Mauna, tae noa atu i te mau rauti atoʻa o te pū o te tiʻaturiraʻa, e ʻia ora na atoʻa i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua i te poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie nei taeaʻe ia Tihoti. ʻOia, māuruuru, ʻoia mau, te piti o tā tātou manihini i te poʻipoʻi nei, ʻoia te taeaʻe Tihoti, mai te motu Tuamotu mai, ʻia ora na, tē fāriʻi poupou atu nei ia ʻoe te taeaʻe Tihoti. Māuruuru. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻia māuruuru te Atua, i roto i teie nei fānaʻo nā tātou e roaʻa ra i teie nei poʻipoʻi i te aho ora nō te Atua, māuruuru atoʻa tātou atoʻa o tē ʻāpeʻe mai ra, i faʻaroʻo mai ra te parau nā te Atua i teie nei poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi tātou te mau rauti a te Atua i māʻiti mai nō tāna parau i teie nei poʻipoʻi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou atoʻa. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, ʻia ora na atoʻa, e fāriʻi atoʻa tātou te taeaʻe Mauna, ʻoia tē haʻapaʻo nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, i mau mahana, i te poʻipoʻi atoʻa nei. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te fārereiraʻa i teie mahana nei, i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te tahi ā faʻahaʻamanaʻoraʻa, tā tātou tumu parau nō ʻāvaʻe tā tātou e rātere atu nei, ʻoia hoʻi, nā hea te tuatāpaparaʻa i te mau parau tohu o te Pīpīria. I roto i te hepetoma nei, te tuatāpaparaʻa ia i te mau parau tohu o te Pīpīria, nā roto i te mau pāpaʻiraʻa taramo. Nō reira, ʻia ora na. Tā tātou ʻīrava tumu, tā hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te poʻipoʻi nei. Hou aʻe rā te reira, e faʻaoti tātou i te pure, hou tātou ʻōmua ai tā tātou tuatāpaparaʻa. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe, nō tō ʻoe aroha faito ʻore, i vaiiho mai ai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, terā uʻi, terā uʻi e tae roa mai ia mātou i teie mahana nei, e faʻaʻite ra ia mātou te mau ʻohipa e tupu atoʻa i roto i teie nei ao, tā mātou e fārerei, tā mātou e ʻite atoʻa nei. Nō reira, tauturu ra ʻoe ia mātou ʻia hiroʻa, e aha te mau poroʻi, te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, vaiiho mai, ʻia pārahi ineine noa mātou mā te taiā ʻore. Nō reira, ani ā mātou tā ʻoe haʻamaitaʻi, i roto i teie taime nei, hou mātou heheu i tā ʻoe ra parau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai nei te mau tuatāpaparaʻa. Tauturu ia mātou, te hiʻo tāmauraʻa i niʻa ia Ietu, tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻIte aroha mai ra i tā mātou pure, e tāmā, faʻaʻore atoʻa mai tā mātou hara, e pure atu ia mātou ia ʻoe te Atua, nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, tā tātou ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō te hepetoma nei, terā i roto i te Taramo e 67, mai te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi te mau taʻata atoʻa ia ʻoe, e te Atua ē. ʻIa haʻamaitaʻi tahi te taʻata atoʻa ia ʻoe. ʻIa ʻoaʻoa te mau ʻētene, e ʻia hīmene i te ʻoaʻoa. Nā ʻoe hoʻi i haʻavā i te mau taʻata mā te parau au, e te mau ʻētene o te fenua nei, nā ʻoe e arataʻi. Nō reira, terā mai tā tātou ʻīrava, mau taeaʻe, mau tuahine. E teie poʻipoʻi nei, haere mai ia tātou, i ani mai te taeaʻe Tihoti, nā ʻoe e pūʻohu riʻi mai te mau parau tā tātou i heheu mai inanahi nei. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, inanahi nei, ʻua tomo ia tātou i roto i te parau a te Atua i roto i teie nei Taramo 46, e? Taramo 46, tei hōroʻa mai te hōʻē hōhoʻa o te ʻārupurupuraʻa i roto i te fenua, e te mau fifi atoʻa e fārereihia ra i roto i te fenua, i te mea ʻua ʻite tātou ē, nō te aha ia. E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, tē hōroʻahia ra rā te pāhonoraʻa, ʻoia hoʻi te pāhonoraʻa a te Atua, e te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻoia hoʻi tei roto ia tātou i te tiʻaturiraʻa i tōna aroha, i tāna parau, ʻia nehenehe tātou ʻia niu i tō tātou nei ʻāʻau atoʻa, tō tātou ʻutuāfare atoʻa, i roto i te parau a te Atua, i roto i tāna parau fafau, ʻo Ietu, tō tātou nei Faʻaora, ʻo Ietu, ʻo tei arataʻi ra, ʻo te mana o te Atua, ʻo tei mau ra te raʻi e te fenua i roto i tōna mana hope, e ʻua riro ia Ietu tō tātou nei Faʻaora, e ʻoia te ārai e vai ra i roto i teie nei tetene i niʻa i te raʻi, nāna e faʻanaho mai ra te parau nō tō tātou nei oraraʻa i ʻō nei i raro nei, e tomo roa atu ai tātou i roto i teie nei ao ʻāpī, i roto ia tātou i te parau nō teie nei Hepera, i te pene 9, ʻo Ietu tō tātou ārai, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, i te taime i mua i te aro o te Atua, e māuruuru. ʻOia, māuruuru roa e taeaʻe Tioti. Nō reira, haere mai tātou nei i tā tātou tumu parau nō teie mahana nei, tei faʻataʻahia nō tātou i teie mahana, e tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau, te tīaʻiraʻa i roto i te hepohepo. ʻOia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau taime hepohepo ē. E mai tā tātou, e te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, mai tā tātou i ʻite mai, te rahiraʻa o te mau pāpaʻiraʻa i roto i te mau puta Taramo, mai te huru e taipe te reira mau faʻahōhoʻaraʻa nō te mau ʻohipa e tupu a muri atu. Nō reira, e te ʻorometua Manate, tē nā ʻō ra, ananahi nei tē hiʻo ra tātou mau fifi e tupu ra i roto i teie nei ao, mau ʻati rahi, mau ʻārepurepuraʻa e tupu nei. Tē hōroʻahia mai ra nō tātou i teie poʻipoʻi nei te puta Ieremia. Ieremia pene 4, i te ʻīrava 23, tae mai te 26, tāʻu ia e taiʻo atu. Tē nā ʻō ra, hiʻo ihora vau i te fenua e inaha, tē vai ʻuʻuru noa ra, e te ano, e te raʻi atoʻa, e ʻaore e māramarama. Hiʻo atu ra vau i te mau mouʻa, e inaha, tē ʻāueue ra, e tē pātī noa ra te mau ʻāivi mai te mea maʻamaʻa ra. ʻĪrava 25, hiʻo ihora vau, e inaha, ʻaore e taʻata, e ʻua maʻue ʻē anaʻe te mau manu o te raʻi ra. E te ʻīrava 26, hiʻo ihora vau, e inaha, te fenua ruperupe i mūtaʻa ihora, ʻua riro ei mētēpara, e ʻua pau tōna mau ʻoire i te pararī, i mua i te aro o Iehova, i mua hoʻi i te veʻaveʻa ʻūʻana o tōna riri. Te ʻorometua Manate, e aha te tahi mau manaʻo i ʻō nei, te faʻahitiraʻa mai Ieremia, ʻia faʻaauhia i te pō pāpaʻiraʻa o te ʻApotarupo i te pene 21, e te ʻīrava 1. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, i roto i te puta tā Ieremia, tā ʻoe i taiʻo iho nei, e mea raʻaraʻa maitaʻi te parau. Ici, tē ʻite nei tātou ē, tē faʻahaʻamanaʻo nei te puta Ieremia ia tātou, te mau taʻo atoʻa i faʻaʻohipahia e Mōte i roto ia i tāna puta Tenete pene 1 ʻīrava 2. Nō te parau ē, tē vai anoano noa ra te fenua. E ʻia hiʻo na tātou nā roto i te reo Hepera, tē vai ra paʻi te tahi parau ē, te parau ra paʻi nā roto i te reo Hepera, tohu vabohu. Tōna ia auraʻa terā e anoano, ʻaita e hōʻē ʻohipa e vai nei i roto i teie nei ao. Teie nei rā, ʻia hiʻo maitaʻi na tāua, tātou pauroa i roto i teie nei, nā hea parau, teie nei pāpaʻiraʻa a Ieremia. E ʻere hōʻē ʻohipa ʻāpī terā tā te Atua e hāmani ra, ʻaore rā, e poiete ra. ʻO te hōʻē ra ʻohipa tā te Atua e aha, e tātātara ra i roto i te parau o te poieteraʻa. Maoti rā, e aha teie parau tā Ieremia e parau ra? E haʻavāraʻa teie, taeaʻe Anselme. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te hoʻi faʻahou ra mai tātou i roto i terā nei ao pōiri, terā ao i roto i te tahi faʻanahoraʻa, ʻaita hōʻē vāhi maitaʻi mai te mātāmua ra. Nō te aha? Te tumu, nō te hara ia a ʻĪteraʻera, tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o te feiā e noho nei i niʻa iho i teie fenua. I te mātāmua ra poieteraʻa a te Atua, mea nehenehe maitaʻi, ā? Mea ruperupe maitaʻi. I roto rā i teie nei tātararaʻa a te perofeta ʻo Ieremia, tē faʻahiti ra Ieremia te tahi parau ē, ʻia tāmau noa ʻoutou i te rave i te ʻohipa tano ʻore, ʻia tāmau noa ʻoutou i te faʻaroʻo tariʻa turi i te piʻiraʻa a te Atua, teie ia te ʻohipa tā te Atua e faʻataʻa nō ʻoutou. I roto i teie manaʻo rahi tā te Atua e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, te parau ia nō te huru o te fenua, i muri mai i te haʻavāraʻa hopeʻa. Ā? I te taime ʻaita hōʻē oraraʻa faʻahou i te tino o te fenua. ʻO Tātani anaʻe e tae noa atu i tāna mau merahi. Te toeʻa, te mau ʻanimara, e te mau ʻutuāfare atoʻa, te mau feiā e ora nei, ʻaita faʻahou rātou e ora nei i roto i teie nei ao. Nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, mai tā Taniera atoʻa ia i faʻahiti, te parau ia nō teie pātireia, ʻo tē haʻamauhia i teie taime, ʻo te hōʻē noa parataito e toe nei, te parau ia nō te pātireia o te Atua. Pauroa te toeʻa, ʻo Papuronia, ʻo Metai Peretia, te Hereni, ʻo Roma, ʻua mau roa rātou i roto ia i te poheraʻa, e te vai ʻoreraʻa i tō rātou tiʻaraʻa. E nō te arataʻiraʻa i teie manaʻo a Ieremia i roto i te manaʻo a Ioane, i roto ia i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 1, terā ia parau, parau ʻāpī teie, parau ʻāpī teie, e reira te Atua e aha, e poiete faʻahou ai. I te hōʻē raʻi ʻāpī, e te tahi fenua ʻāpī. Ā? Hōʻē faʻanahoraʻa teie ʻo tei ʻitehia ra, te faʻahiahiaraʻa o te Atua. Maoti rā e hōroʻa te Atua i te taoʻa nō vai mā, nō te mau feiā atoʻa i faʻaroʻo iāna, nō te mau feiā atoʻa i auraro iāna. Nō reira, e metua teie nō tātou, e metua teie nō tātou. Te parau tā Tāvita i parau i roto i tāna Taramo 46. Te parau ia nō te faʻateniteniraʻahia i tōna iʻoa nā vai mā. Nā te mau feiā Teretetiano, e tae noa atu nā te mau feiā ʻĒtene, tei aha, tei tātarahapa, tei tātarahapa. Nō reira, e piʻiraʻa teie nō tātou ʻia aha, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i te Atua. Mai te peu ē ʻua faʻaruʻe ʻoe i te Atua, e ʻimi i te rāveʻa, ʻia noaʻa faʻahou iā ʻoe te Atua ra. Nō te mea tei roto anaʻe ia i te Atua, i tō tātou ora, i tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻO ʻoia atoʻa ia tō tātou haʻapūraʻa, e tō tātou turupāpūraʻa. E ʻere i roto i te ʻohipa o teie nei ao, nō te mea, mai tā Ieremia e parau ra, e haʻamau te Atua i te mau mea atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao. ʻIa, māuruuru, te ʻorometua Manate. Te mea, tē ʻite ra tātou mau parau tohu o te Pīpīria, mau parau tohu i faʻataehia mai, mai roto mai te Faufaʻa Tahito. Tā Tenete ānei tā tātou hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te mea tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i te mau pāpaʻiraʻa Taramo, te mau parau tohu atoʻa ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou i teie mahana, te mau ʻohipa tā te Atua e faʻaara, nō te tupu mai ʻia tae i te anotau hopeʻa, ʻia tae i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, tē vai ra te mau faʻahiʻoraʻa mai tā ʻoe e hōroʻa mai ra, tā Taniera e faʻatae mai. Tihoti, tē vai ra ānei te mau manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro e faʻaʻāʻano atu ai, i niʻa iho i te mau manaʻo nei, i niʻa iho i te mau parau. Te taeaʻe Tihoti. I roto i teie nei manaʻo e tā tātou e fānaʻo mai ra i te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi tē faʻaʻitehia ra ia, tē faʻaʻitehia mai ra te huru o teie nei ao mai te peu ē, tei roto noa tātou te hara, ʻoia hoʻi, teie te fā, teie te hopeʻaraʻa o teie nei ao i roto i te pōiri, i roto i te vai ʻārepurepuraʻa i roto i te parau nō te ʻinoraʻa o te hara, e ʻere rā te reira te hopeʻa mau, e ʻere paʻi te reira te hopeʻa mau, tē vai ra tō muri mai parau nā te Atua i faʻanaho mai ra, e tāna atoʻa i faʻaineine ātea mai nō tātou, ʻoia ia, tā tātou e nehenehe e hiʻo mai i muri mai i roto i te nau ʻīrava tā Taniera e hōroʻa mai ra nā tātou. Teie mau manaʻo, nō te mea hoʻi, te parau a te Atua, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia vaiiho noa ia tātou ʻōtare noa, mā te ʻore tātou ʻia pāpū te parau nō ananahi. ʻUa hōroʻa mai ra te Atua, ʻua tātara mai te Atua te mau parau atoʻa ʻia nehenehe tātou pāpū tō tātou tiʻaturiraʻa ē, noa atu te mau fifi, noa atu te mau ʻārepurepure, noa atu te mau ʻaroraʻa e te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, Mai te peu e mau pāpū tātou i roto i te Atua ra, nā te Atua ia e vāhi te miti ʻuteʻute, nā te Atua ia e tātara ʻē atu te mau fifi, nā te Atua atoʻa e hōroʻa mai teie pahī rahi, mai tāna i faʻafānaʻo ia Noa i tō ra tau. ʻIa nehenehe tātou e tiʻaturi i te Atua, te manaʻo ia e vai ra i roto i teie ʻīrava nā tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, Tioti, tē faʻaʻite ra te haʻapiʻiraʻa tāpati. E mea ra, i roto i te mau pātireia paʻi, mai tā te ʻorometua Manate e faʻahiti ra, i roto i te puta Taniera, ʻua faʻaʻite mai mau pātireia tē mono te tahi muri mai te tahi. E tae roa atu i te hopeʻa, ʻaita hōʻē vāhi pāpū e nehenehe te taʻata te Atua ʻia haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i te mau mea o teie nei ao. Nō reira, te ʻāreʻa rā, tē faʻaʻite mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻahaʻamanaʻo mau parau nā te Atua, e tē vai nei rā te hōʻē terōno ʻāueue ʻore, tā te Atua e hono, e haʻapāpū mai. E tē hōroʻahia mai ra terā ʻīrava i roto i te Ezetiera i te pene 1, e ʻīrava 26. Ezetiera i te pene 1, i te ʻīrava 26. E tē nā ʻō ra, e ʻo niʻa aʻe te reva i niʻa i tō rātou mau upoʻo ra, mai te hōʻē terōno te huru, mai te ʻōfaʻi tafira ra. E i niʻa aʻe i te huru o te terōno ra, e hōhoʻa ia nō te taʻata i te parahiraʻa i niʻa iho. Te ʻorometua Manate, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te haʻapāpūraʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro atoʻa ra e haʻapāpū ia tātou? Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, i roto paʻi i te tātararaʻa o te parau a te Atua. I roto iho i tā tātou tumu parau, terā ia tiʻaturiraʻa i roto i te mau ʻohipa tā tātou e ʻite nei, nō te haʻafifiraʻa ia tātou. E tē vai ra paʻi te tahi mau uiraʻa e uihia nei, e nāhea paʻi tātou i teie mahana e nehenehe e tauturu i te mau feiā atoʻa e manaʻo rātou, manaʻo ʻino ānei rātou i te Atua nō teie ʻohipa, e aha paʻi te mea e nehenehe tātou e ʻāfaʻi i te tahi tiʻaturiraʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Maoti rā, nā roto ia i te mau parau tohu atoʻa i faʻatupuhia, i tohuhia e ʻo Taniera, tae noa atu i te puta Ezetiera, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, te mau mea atoʻa i pāpaʻihia, te mau mea atoʻa i arataʻihia e te ʻaʻamu atoʻa o teie nei ao, tē ʻite pāpū nei tātou ē, ʻua tupu iho ā, ʻia au tei pāpaʻihia e te mau parau tohu atoʻa. Nō reira, nō tātou i teie mahana, noa atu ē ʻua pāpaʻihia. E hinaʻaro nei au e taiʻo atu i te tahi ʻīrava i roto i te Isaia. Isaia, i te pene 46, 46, ʻīrava 10, ē? Isaia 46, e te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i te faʻaʻiteraʻa i te hopeʻa mai o te mātāmua mai ā, e mai mūtaʻa iho mai ā, i te faʻaʻiteraʻa i te mau mea ʻaita i tupu ra, e te parauraʻa ē, ʻo tāʻu te parau e tupu, e tei ʻōpuahia e au ra, ʻo tāʻu ia e rave. E rave. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, i roto i teie paʻi parau tohu a Isaia, ʻoia anaʻe te Atua ʻo tei parau teie nei parau, ʻo tāna i parau e faʻatupu ʻōna. Nō tātou i teie mahana, haʻapāpūraʻa ia ia tātou ē, nō tātou te mau Teretetiano, taʻa ʻē noa atu i te mau feiā ʻaore roa rātou e tiʻaturi nei i te Atua. Te mea rā tā tātou e nehenehe e parau i teie mahana, ʻia tāpeʻa noa tātou i teie nei parau. Nō te aha? Nō te mea, tē tiʻaturi nei tātou ē, pauroa te mau mea i pāpaʻihia i roto i teie nei Pīpīria, e mau parau mau anaʻe. Nā te reira e haʻapiʻi ia tātou ē, i hea roa tātou i te vairaʻa? I pīhaʻi iho ānei te Atua, ʻaore rā, i roto ānei tātou i tō tātou māramaramaraʻa? ʻAita hōʻē mea maitaʻi i roto ia tātou te taʻata nei. Te mea rā tā tātou i teie nei ē, tē arataʻi nei te Atua ia tātou i te vāhi pāpū, te vāhi maitaʻi, e te parau mau o te Pīpīria. E nā te reira atoʻa e haʻapiʻi ia tātou ē, te taʻa-ʻē-raʻa mau o te mau parau atoʻa i roto i te Pīpīria, e te mau parau atoʻa o tā te taʻata e parau nei, i roto ānei te mau faʻanahoraʻa poritita, te mau faʻanahoraʻa i te pae faufaʻa. Pauroa te mau mea, ʻaita hōʻē ʻohipa, nā hea parau, ʻaita hōʻē ʻohipa faʻahiahia tā rātou e nehenehe e tohu i roto nō te oraraʻa o te taʻata nei. ʻĀreʻa rā te Pīpīria, taeaʻe Sam, tē faʻaitoito nei te te Pīpīria ia tātou ē, e faʻaū ʻoutou i teie mau ʻohipa fifi o te oraraʻa. Terā rā, ʻeiaha e faʻaruʻe, tāpeʻa te paʻari, tāpeʻa te rima o te Atua. Nō te mea, tei roto i te Atua, i pīhaʻi iho ia ʻoutou, tei roto o te Atua, i teie mau ʻārepurepu o tō ʻoutou oraraʻa. ʻIa vai tāmau noa rā ʻoutou i te tāpeʻa maitaʻi i tōna rima, nō te mea, e arataʻi ʻoia ia tātou i te vāhi maitaʻi, e te vāhi ʻoaʻoa. Nō reira, terā ia te tahi mau parau faʻahiahia tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, te mau Teretetiano, tae noa atu te mau feiā ʻo tei ʻore i te tiʻaturi nei i te Atua. Ā, mau noa e rātou i roto i tō rātou māramaramaraʻa, te parau nō te Atua e te parau nō tō rātou oraraʻa, terā rā, i muri mai, tē faʻahiti mai ra te parau a te Atua ē, tē vai ra hōʻē taime, e topa rātou i roto i te tahi herepata rahi, ʻo tā te ʻenemi faʻaineine nō rātou, e reira rātou e aha, e reira rātou e piʻi hua ai, tei hea roa te mau feiā ʻo tē haere mai haʻapiʻi ia tātou i te parau mau. Nō reira, nō tātou i teie mahana, e taime faʻahiahia nō tātou i te aha, i te tiʻaraʻa tō tātou, e te tiʻaraʻa tātou i niʻa iho i tō tātou ra, i tō tātou tiʻaraʻa pāpū, e Teretetiano, e mau taʻata tātou nō te puta, nō te Pīpīria. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Nonate nō te faʻaitoitoraʻa, te mau haʻapāpūraʻa, i te mea rā tē ʻite pāpū atu ra ia tātou, e ʻaita paʻi te Atua e faʻaea i te arataʻi, i te faʻatereraʻa, i te ʻaʻamu o teie nei ao, ʻo ʻōna ia te mau pāpū ra. E faʻatupu iho ā te Atua i te mau parau atoʻa tāna e fafau mai, nō te maitaʻi o te taʻata nei. Noa atu ā te mau ʻārepurepuraʻa. Nō reira, e te taeaʻe Tihoti, e hoʻi mai ā tāua i roto i te Taramo 46. Taramo 46, te ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, e hiʻo mai te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou i reira. Taramo 46, ʻīrava 6 e te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, ʻa tiʻarepū te mau ʻētene, e ʻāueue ai te mau pātireia, ʻo te reo anaʻe iho ra, ʻo te reo anaʻe iho ra tōna, tē tarapape noa te fenua. Te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, tei ia mātou Iehova Tāpaota ra, ʻo te Atua o Iatopa tō mātou haʻapūraʻa. Te tahi faʻaitoitoraʻa, te Tihoti, muri aʻe i te mau manaʻo tā te ʻorometua Manate e hōroʻa mai, e aha tā te Taramo e nehenehe ā e te tauturu ia tātou. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te mea, i roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo na, tē ʻite ra tātou te huru hoʻi o te ʻohipa tā tātou i ʻite ra i teie nei ao, te mahana, ā? Te ʻārepurepu, te fifi ra, te peʻapeʻa ra, te tamaʻi ra, te ʻino atu ra, te maʻihia mai ra, te maʻiri ra, te mau hapunaraʻa pape, pauroa te mau fifi tā tātou i ʻite ra, i roto i teie nei ʻīrava tā tātou e hiʻo ra i te Taramo 46. Tē arataʻi atoʻa mai ra Ietu i roto i tāna ra parau i Mataio te pene 24. Tē tātara atoʻa mai ra Ietu te mau ʻohipa atoʻa e fifihia ra tātou i teie mahana. Nō te aha, nō te mea, tē vai ra te parau nō te mau tāpaʻo. E mau tāpaʻo teie tā te Atua e tuʻu ra i roto i te nātura, i roto i te oraraʻa o te fenua nei, ʻia nehenehe tātou i ʻite ē, tē piri atu ā tātou i te mahana e fā mai ai tō tātou nei Faʻaora. E aha te auraʻa o teie nei parau? Te auraʻa o teie nei parau, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia faʻanahonaho i tāna ʻohipa mā te ʻore tātou e māramarama pāpū te ʻohipa e tāna e rave ra. ʻIa hiʻo na mai tātou i niʻa i teie nei tuhaʻa o te Taniera i te pene 7, Taniera i te pene 2. Tē tātara maitaʻihia ra, mea raʻaraʻa maitaʻi te tātararaʻa te parau nō te mau pātireia i muri mai i te tahi. Papuronia te reira, mai te Peretia, mai tā te ʻorometua Manate e tātara mai na, haere mai atu i raro i te Hereni, i tō Roma, haere mai nei te ʻāvae. Tae mai nei te ʻāvae o teie tiʻi, o teie nei ariʻi, i te Taniera i te pene 2, tē ʻitehia ra e te hopeʻaraʻa i raro mai o te ʻōfaʻi ia, ʻo tē haere mai vāvāhi te mau ʻohipa atoʻa o teie nei ao, nō te mea mea faufaʻa ʻore. Noa atu e ʻauro te haʻamataraʻa mai, te hopeʻaraʻa rā, e ʻaraea ia. Teie te faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra, i te mea, ʻaita teie nei ao e haere noa atu ra i roto i te maitaʻiraʻa. E haere noa atu ā hoʻi teie nei ao i roto i te ʻinoraʻa. E, i roto i tāna parau tē faʻahitihia ra, i roto i te Taniera te pene 7, ʻoia hoʻi te mau ʻohipa atoʻa, mai roto mai hoʻi te hōhoʻa o teie nei tiʻi a Taniera i te pene 2, tē tātara mai ra te Atua i roto i te faʻanahoraʻa i te pene 7, ʻoia hoʻi te mau ʻanimara, te riona, ʻoia hoʻi teie nei ariʻi Nepukaneta, ʻoia haere mai te tapa, ʻoia hoʻi teie nei nau ariʻi mai te Peretia. Haere mai i raro ra, ʻoia hoʻi tē ʻite ra tātou i te Nemera. Nemera tei roto ʻōna i te parau nō teie nei nūnaʻa, te mana o te ariʻi o Hereni, ā. ʻŌna ia te muri mai, haere mai tō Roma. Pāpū mai te ʻanimara, te maha o te ʻanimara, roto i Taniera pene 7, ʻoia hoʻi te ʻanimara riʻariʻa rahi, e mātaʻuraʻahia te taʻata, mea ʻē tōna hōhoʻa, mea ʻē tōna taehaeraʻa. Tei roto rā ia, ʻoia i teie nei ʻānaʻiraʻa, te mau pātireia, ʻo tē hōroʻa mai ia tātou te māramarama, tē haere ra tātou i hea. Tae noa mai i raro ra i te ʻāvae ra, tei roto ia tātou i te reruraʻa o teie nei ao. E ʻaita e fānaʻo, ʻaita e maitaʻi i roto, maori rā, i roto i te ʻōfaʻi tā tātou i ʻite ra i te hōhoʻa o teie nei tiʻi, Taniera i te pene 2, ʻoia hoʻi te pātireia o te Atua i muri mai. Tei roto tātou i te pae o te ʻāvae i raro roa o teie nei tiʻi nō Taniera i te pene 2, ā? E i roto i te tātararaʻa a te Atua ra, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra, terā ʻoe te ʻīrava ē, ʻo te Atua, te Atua mana hope, te Atua Tapaota. ʻOia tā tātou e tiʻaturi, ʻia ʻore tātou ʻia hepohepo i roto i te mau taime. Nō te mea, te taʻata e hepohepo, e parau ra ʻoia e tiʻaturi ʻōna i te Atua, e Teretetiano maitaʻi, i roto rā i tōna oraraʻa tē hepohepo ra ʻōna i te fifi e faʻaruruhia e tātou, ʻaita ʻoia i ineine, ʻaita ʻoia i ineine. E ʻaore atoʻa te Vārua o te Atua e nehenehe e ʻohipa i roto i tōna faʻaineineraʻa, ʻaore rā i roto i te faʻarururaʻa atu i te mau fifi. ʻIa mātaʻitaʻi maitaʻi tātou te ʻohipa i tupu na i roto i te taime o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, pauroa te mau feiā ʻaore i tiʻaturi i te Atua. ʻAore rātou i tāpae i Tanaana. Hōʻē ā huru ia hōhoʻa e tātou atoʻa, mai te peu ʻaita tātou e tiʻaturi pāpū, e hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa, tō tātou ʻoaʻoaraʻa, tō tātou ʻāʻau atoʻa i roto i te mana o te Atua, i roto i te parau a te Atua, e ʻaore roa tō tātou nei ʻāvae e taʻahi i roto i teie nei Tanaana ʻāpī, tā te Atua i faʻaineine mai nō tātou. E hiʻo noa mai tātou te mau hōhoʻa o tei reinihia mai i roto i te Faufaʻa Tahito, māuruuru tātou i te Atua i māramarama mai terā, te mau ʻohipa, e nāfea tātou e nehenehe e upoʻotiʻa. E ʻere nō tātou te upoʻotiʻa, tei roto i te Atua te upoʻotiʻaraʻa. E ʻere nō tātou atoʻa te mau ʻohipa e au i ravehia, tei roto i te Atua te mau ʻohipa e tātou e au i rave. Tā tātou e fānaʻo ra i teie mahana, tā tātou e ʻoaʻoa ra i teie mahana, te mau faʻafifi ra te mau ʻohipa e vai ra i roto i teie nei ao, tē vai ra te tiʻaturiraʻa, tē vai ra te mahana o te upoʻotiʻaraʻa i roto i te Atua, nō te mea, ʻua parau te Atua i tāna parau. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, e te ʻorometua Manate, ʻoia, e manaʻo hopeʻa, e mea pāpū maitaʻi i teie mahana nei, i te pāʻatoʻaraʻa tō te ao tāʻatoʻa nei, ʻua fifi tō tātou ao, e ʻaita e faʻaauraʻa faʻahou, e aha te parau, tā te parau a te Atua, ʻoia te mau parau tohu, tā Taniera ānei, e nehenehe e tauturu ia tātou i roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i roto i te Atua, ia Ietu Metia. Te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe te ʻorometua Manate, e muri aʻe, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure faʻaotiraʻa, nō te taime i hōroʻahia mai nō tātou. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. I te manaʻo hopeʻa, tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou, nō te tautururaʻa ia tātou. Nā reira nei au e taiʻo i te tahi ʻīrava i roto i te puta Taniera. Taniera te pene 4, e te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa ē, Taniera pene 4, e te ʻīrava 17. Nā te feiā tiʻa i teie nei parau, e nā te feiā moʻa ra teie nei mea. ʻIa ʻite te feiā e ora nei, e mana tō te teitei ra i te pātireia o te taʻata. E tē hōroʻa nei i tāna ra taʻata hinaʻaro, e tē tuʻu nei i te feiā haehaʻa roa i niʻa iho. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, tē vai ra te haʻapāpūraʻa i roto i te parau a te Atua. I te taime ʻa faʻaʻite ai te Atua i te mau ʻārepurepuraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata, i roto i te ʻāʻamu o te taʻata i teie mahana, nā roto i te mau parau tohu atoʻa a Taniera. Taniera i te pene 2, Taniera i te pene 7. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, mai te peu ē ʻua tohu te Atua i te parau nō te oraraʻa o te taʻata mātāmua, nehenehe tātou e tiʻaturi iāna, i te mau mea atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao a muri atu. Nō reira, te tahi ia faʻaitoitoraʻa nō tātou, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha tātou e faʻaturori i tō tātou feruriraʻa i teie mahana. Mai te peu ē tē vai ra hōʻē Atua tei here, tei aroha ia tātou, tei hōroʻa i tōna oraraʻa nō tātou i niʻa iho i te tātauro. ʻEiaha tātou e hōroʻa i tō tātou tariʻa i te mau mea atoʻa e haʻati nei i tō tātou nei oraraʻa. Hōroʻa rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua ora, i te Atua tei hōroʻa mai te ora nō tātou, mai te mātāmua mai ā, e te arataʻiraʻa ia tātou i te vāhi maitaʻi, tei faʻaʻite i te mau ʻohipa tano ʻore e ʻitehia ra, te mau fifi atoʻa e ʻitehia ra. Nō te mea tē vai ra hōʻē ao ʻāpī, hōʻē ao nehenehe roa, tāna i faʻataʻa nō tātou. E te mea ia tātou, tā tātou e tiʻaturi nei. ʻEiaha tātou e vaiiho faʻahou i teie mahana, i teie mau mea, ʻia haere noa i mua i tō tātou mata. ʻA faʻaoti tātou te tahi faʻaotiraʻa pāpū nō te Atua. ʻEiaha tātou e faʻaoti te tahi faʻaotiraʻa pāpū nō te taʻata, ʻaore rā nō te ʻorometua, ʻaore rā nō tō tātou mau tupuna. Hōroʻa rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i terā Atua tei poiete ia tātou, tei hōroʻa i tōna oraraʻa nō tātou, tei arataʻi ia tātou i te vāhi maitaʻi, tei faʻaʻite ia tātou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu i roto i teie nei oraraʻa a muri atu, e nehenehe tātou e tiʻaturi iāna, nō terā ia vāhi tāna i faʻataʻa nō tātou. Te tahi ia manaʻo faʻaitoitoraʻa, i roto i te hopeʻa roa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi. Tē pure nei tātou i te Atua. Te Atua mana hope, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tiʻaturi nei au ē te mau parau atoʻa i faʻahitihia nō mātou i teie poʻipoʻi. Tauturu ra ia i tō mātou oraraʻa i te pae faʻaroʻo. E tae noa atu i te arataʻiraʻa ʻoe ia mātou i te feruriraʻa ia mātou ē, tē vai ra hōʻē ao ʻāpī tā ʻoe i faʻataʻa nō mātou. Nō reira, arataʻi ʻoe i tō mātou ʻāʻau i teie mahana. ʻIa nehenehe atoʻa mātou e pure te tahi nō te tahi, tauturu ra i tō mātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi, ʻia vai tāmau noa mātou i te tiʻaturi ia ʻoe, te puna o tō mātou ora. Nō reira, te Atua, tā mātou teie tāparuraʻa. Fāriʻi mai, faʻaʻore mai ia ʻoe i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.